Bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Viññāṇapaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanāpaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti avijjāya tveva asesavirāganirodhe saṅkhāranirodhe viññāṇanirodho viññāṇanirodhe nāmarūpanirodho nāmarūpa passaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ kirisaṃ pittaṃ sesaṃ papho lohitaṃ sedo asavasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ putake muttaluṅgante dve tiṃsākāraṃ buddhānussati dhammānussati saṅghānussati sīlā cakkhānussati divānussati upasamānussati maraṇānussati kāyagatānussati ānāpānussati nāmarūpa saṅghānussati sīlānussati cakkhānussati divānussati upasamānussati maraṇānussati kāyagatānussati ānāpānussati nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājito bhiyasīnā abhikkantā samantā suyattasi yo janā kandamita tiṭṭhānavatthaṃ setvā na cakkhumā bhave bhave saṃsaranto dibbacakkhuṃ visuddhāya pariyān pāṇāti sotānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhagacchaṃ visodhetvā parittaṃ paṇamāhi. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayataṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācā padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Vipattu mama cetasāti. Mười, hai, ba, lơ. Thôi, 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 thôi. កូនចៅមកមុខ អស់កូនចៅមកមុខ មុខ เราបន្តไปก็ ក្រែអភិធម្ម កូនចៅមកមុខ Gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā, kāya vedanāya sampayuttā. មកហៀង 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 ឲ្យសុំចូលមុន សុំចូលមុន សុំឲ្យ សុំចូលមុន សុំឲ្យ សុំចូលមុន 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 Ārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, aññamaññasappaṭighā អូ អូ sampayuttā dhamme dukkhāya vedanīya sampayuttā dhamme adukkhamasukhāya vedanīya sampayuttā dhamme vipākā dhamme vipākadhammadhamme asevanā paccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, cittapaccayo, dhammapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, Paccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavo bhavapaccayo citi citipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evampi sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evampi tassa kevalassa dukkhakandhassa nirodho hoti. Kusalā dhammā abyākatā dhammā sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā. อันนี้โมมันต่อได้นะ อันนี้ dhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā mare jīvitaṃ yathā, kammaṃ kamissanti puññaphalo ghataṃ tiriyaṃ, pāpaggamantaṃ puññakammānaṃ samataṃ, tasmā brahmarājikaṃ, puññāni paralokanti patiṭṭhā honti pāṇinā. Virūpaṇḍo upamaṃ rūpaṃ vedanīyakoppanūpamā, marīcikopamā saññā saṅkhārakkhandhopamā, viññāyūpamañca viññāṇaṃ, sesāni ca patthuṇī aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviññā adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va acintagocaraṃ, evaṃ jarī ca mariṇo cāyuṃ paccitti pāṇinaṃ. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassāpaccayā vedanā, vedanāpaccayā saṅkappā, saṅkappaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, Niyamasamatthaṃ tadanantaraṃ mahappadānapakaraṇaṃ nimittaṃ hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo nissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo paccayo jaya jayamaṅgale aparājitapallaṅke seyye paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te bhikkhavo nivedayuṃ sabbe lokamhi sattā jīvantā ahetukamanuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama kittassa. Thao rọ năn cô tâm ất roi, tâm khang cô tâm ơi con chào vi sinh. Hơi tê cái bồi srai cái cô thao rọ năn cô tâm ơi. Đây mò chào chào đi đó. Bọn buồn nhưng mò chui cô thao rọ năn, mò chui xe nha cái đám chui cho tích. 30 triệu ngọt nhẹ đó. Rồi. Hơi, ô thao rọ trong rộng trong tội buồn đạo về làm kia, về đạo như cô làm mà sao mình, là cứ ô trong rộng đi. Cứ ô, cái đen cho khách rộng đi. Rồi, con chào, chị, con chào, mọi việc khăn được không? Nó do chưa rộng ăn chứ, chưa cái đại chứ, mình ô gì mà. Hay ô, tụi thao rồi, bây giờ đi ô làm mà sao ấy. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca uttamaṅgasaṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. tejo dhammapūjā mahāpañño saṅghapūjā mahādānaṃ kusalacetadā paripūṇṇaṃ yāva nibbānaṃ sampaccayo hotu. Samaṅgena. Vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo arahato sammāsambuddhassa. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Yaṃ kiñci ārammaṇaṃ katvā dajjati anavamajjare pubbe pe devaṃ ārobha atha viya mahārāje lokapāle yasassino kuverañca dhataraṭṭhaṃ virūpakkhaṃ virūḷhakaṃ tejavā pūjitaṃ Pālañca vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā vūpasamo sukho aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā vūpasamo sukho aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yaṃ kiñci divā gandhā nivedayuṃ sabbe lokaviye sattā jīvantā ārahetukāṃ manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. Ê, chăm môi vô nó đặng đặng môi đặng môi ngon này đó. Chăm môi vô đặng đặng môi đặng môi đó, tên. Đặng đặng môi đặng môi đó.ជួយ ជួយ ជួយ ចូល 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 ចូល